Noj qab nyob zoo tsoom saib thiab tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas nej tsoom hlob, tsoom niam, tsoom txiv, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom saib thiab tsoom mloog txhua leej txhua tus tseem tig rov qab los mus koom nrog rau kuv Dab Neeg Tsuj nyob rau li lub sij hawm tam sim no thiab. Yog li ntawd nyob rau li lub sij hawm tam sim no los kuv kuj rov qab npaj tau zaj dab neeg Thoj Keeb uas yog ntu rau kiag lawm thiab. Yog li ntawd tsoom phooj ywg los sis yog tsoom mloog sawv daws, nyob li ntu ntawm no mas yog ib ntu uas muaj cov ntsiab lus zoo thiab lom zem kawg nkaus li cov phooj ywg. Yog li ntawd kuv Dab Neeg Tsuj thov coj caw yaum tag nrho nej ib tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws rov qab los mus koom nrog rau kuv nyob rau ntu ntawm no seb nws ho yuav lom zem txaus ntshai thiab txawv zoo mloog npaum li cas. Yog li ntawd cia kuv Dab Neeg Tsuj muab tham thiab muab pib raws li nram qab no. Thaum lub sij hawm uas tus nplog tsa loo ntaj tib zaug tuaj mus txiav kiag Thoj Keeb caj dab, ces tus nplog no thiaj li tau txiav kiag Thoj Keeb caj dab teg tu nrho. Thaum lub sij hawm no ces tus nplog ntawd mam li rov qab tig mus ntsia zoo zoo ua cas ho tsis yog Thoj Keeb lawm. Ces tus nplog ntsia ces tus nplog ho txiav raug ib tug nplog lub caj dab tu nrho, ntshav ces txhawv yaws xwb ntag. Ces thooj txhij thaum qhov ntawd xwb Thoj Keeb dhia kiag saum qaum tsev los mus tej txawb ntua rau hauv tsev. Xav ua nws pom ncho pa lug tuaj kiag ib nthwv cua dhau plaws ntawm tus nplog ntawd ib sab mus lawm. Yog li ntawd thaum lub sij hawm no Thoj Keeb thiaj li npau taws heev li. Thoj Keeb thiaj li tau tsuab loo nws lub nrig, ces ua ciav pom nws lub nrig ces cig nplaim liab ploog xwb ntag. Ces thooj txhij thaum qhov ntawd xwb Thoj Keeb ntaus kiag tib nrig nrad tuaj mus raug kiag tus nplog ntawd lub hauv siab ntag. Xav ua nws tus nplog ntawd ya pov rhees ob dag deb mus tsoo kiag sab phab ntsa tawg rhe poob dhia rhees rau sab nraud. Ces thaum lub sij hawm no ces cov tswv zej tswv zos nplog ntawd nyob rau sab nraud ntsia ces tus nplog ntawd ces cia li nti nti tus tuam xwb, ntuav kiag tau ob peb khaws ntshav ces cia li tuag li ntawd li ntag. Thooj txhij thaum qhov no cov nplog saib zoj ob tsis tau. Ces qhov uas thaum lub sij hawm tus nplog ntawd los txiav Thoj Keeb caj dab ntawd ces vim yog Thoj Keeb yees siv lawm xwb. Thoj Keeb siv Thoj Keeb cov khawv koob los muab ib tug nplog yees siv kom ntsej muag zoo li Thoj Keeb ntag. Vim rau qhov tias Thoj Keeb yeej paub tej no zoo zoo hais tias cov nplog no mas qhov uas lawv caw Thoj Keeb tuaj no mas yog vim li cas lawm. Vim rau qhov tias ib txwm yav tag los cov nplog no yeej ib txwm tuaj ua phem rau peb lub zos thiab yeej saib tsis taus peb cov Hmoob li. Yog li ntawd thaum lub sij hawm uas lawv tuaj caw Thoj Keeb hnub ntawd Thoj Keeb thiaj li nyuaj siab heev. Ces Thoj Keeb yeej paub tej no zoo zoo lawm. Ces thaum lub sij hawm uas lawv hliv dej hliv cawv los rau Thoj Keeb haus, ces lub sij hawm ntawd Thoj Keeb siv Thoj Keeb cov khawv koob xwb, Thoj Keeb yeej tsis haus ib khob cawv li ntag. Lawv hliv los pes tsawg khob los Thoj Keeb yeej siv Thoj Keeb cov khawv koob ua kom lawv tsis txhob pom, ces Thoj Keeb yeej muab nchuav pov tseg tas li lawm xwb. Ces qhov uas Thoj Keeb hais tias lig lig lawm Thoj Keeb tsis xav los tsev no, vim yog Thoj Keeb tseem xav nyob es saib seb cov nplog ntawd lub siab xav li cas tiag xwb. Ces Thoj Keeb thiaj li tau thov lawv tsev pw nyob rau hauv ib hmos. Tab sis qhov tseeb tiag mas Thoj Keeb yeej tsis pw li. Thoj Keeb twb siv Thoj Keeb cov khawv koob yees ntsuj, Thoj Keeb thiaj li mus nyob rau saum tus tsev tos seb cov nplog no yuav ua li cas xwb ntag. Ces thaum lub sij hawm no cov tswv zej tswv zos nplog uas nyob rau sab nraud saib ces pom tus nplog ntawd dhia rhees los li ntawd. Ces lawv txawm saib zoj ob tsis tau los zaum no Thoj Keeb paub tag lawm. Yog li ntawd thaum lub sij hawm no thooj txhij thaum qhov ntawd xwb ob tug nplog thiaj li nqa kiag ob rab ntaj dhia kiag los txog ntua rau hauv tsev. Thaum lub sij hawm no ob tug nplog ntawd tab tom dhia yuav los mus txiav Thoj Keeb ntag. Thoj Keeb thiaj li thau kiag Thoj Keeb ob rab ntaj coj los kiv ib ntxees dhau plaws, ua rau ob tug nplog ntawd duav tu tag nrho poob nrov poog. Ua nws ob yam cev ces poob nrov poog nkaum ca ntawd xwb ntshav ces si lawm xwb ntag. Thaum lub sij hawm no Thoj Keeb thiaj li tawm dhia rhees mus rau nraum zoov, ces ua cas pom cov tswv zej tswv zos nplog nyob pawg lug nraud ntag. Thaum lub sij hawm no ces Thoj Keeb thiaj li hais rau cov nplog ntawd hais tias, nej cov neeg no siab phem siab txias ntshav kawg nkaus li. Nej twb yog ib co nom nplog thiab, ua cas nej tsis coj kom xwm teb xwm chaw? Nej yuav muaj lub tswv yim phem liam qias tag npaum li no. Yog hais tias lub sij hawm no nej cov kos tus twg tsis txaus siab rau kuv, kav tsij yeej meem npaj nej lub zog es los tawm tsam nrog kuv tam sim no xwb. Ho yog txawm hais tias nej txaus siab lawm no los kuv yeej yuav muab nej tua pov tseg kom tag li thiab tsis tseg ib tug li ntag. Vim rau qhov tias tseg nej nyob los tom ntej no nej yeej tseem yuav coj li qub yuav ua li qub xwb. Ces ntshe yuav tau muab nej tua pov tseg kom tag nrho rau hnub no, es yav tom ntej thiaj li yuav tsis muaj tej teeb meem no tshwm sim ntxiv lawm. Ces thaum lub sij hawm uas Thoj Keeb hais li no tag nrho rau peb tug uas tswv zos nplog, ces ua ciav Thoj Keeb ntsia ces ua cas pom ib tug tswv zos nplog txawm cia li txheev khawv koob lawm ntag. Thaum lub sij hawm no ces hnov kiag tib lub suab tsov nyooj lawg xwb, ua nws av deeg diaj xwb ntag. Ces thooj txhij thaum qhov ntawd xwb ces Thoj Keeb ntsia ces ua cas tshwm plaws tib tug txiv tsov mas loj tsis loj li. Tab sis mas thaum Thoj Keeb ntsia tus txiv tsov ntawd mas yog ib tug tswv zos nyob rau sab tod, ho tus uas txheev txheev khawv koob ntawd ces nws tseem nyob nws li qub thiab nws tsis yog tus tsov ntawd. Ho tus tsov no mas nws yog nws ib tug neeg lawm. Ces Thoj Keeb thiaj li rov qab ntsia mus rau tus nplog uas tab tom txheev txheev khawv koob ntawd, ces ua ciav nws txawm rov qab txheev ib zaj khawv koob dua ntxiv. Ces ua cas thooj txhij thaum qhov ntawd xwb hnov kiag tib lub suab hma mas quaj nrov tsis nrov li ntag, tshe heev lawm xwb, av mas deeg diaj xwb ntag. Ces ua cas thooj txhij thaum qhov ntawd xwb tus nplog nyob rau sab tod tiam sis rais mus ua ib tug hma lawm thiab ntag. Ces thaum lub sij hawm no ces Thoj Keeb thiaj li paub kiag hais tias tus neeg uas zaum tas los no tso plaub tug hma thiab ib tug txiv tsov tuaj mus ua phem rau cov neeg tom uas Thoj Keeb lawv lub zos, ces ntshe tej zaum yog tus tswv zos no lawm ntag. Yog li ntawd lawm Thoj Keeb thiaj li yuav tau muab tus nplog no tua pov tseg. Yog hais tias tsis tua pov tseg tom ntej no ntshe tseem tshwm sim teeb meem loj tshaj no thiab. Ces thaum lub sij hawm ntawd tos nco tsis nco qab ntsia xwb tus tsov tiam sis dhia los muab Thoj Keeb tom kiag tib kaug, muab Thoj Keeb nplawm kiag ob peb teg, muab ncho kiag cuam kiag mus rau tim nplog lub tsev ua nws xa phab phab ntsa ntawd tshab plaws rau sab hauv. Thaum lub sij hawm no yog Thoj Keeb txhob yog ib tug neeg txawj khawv koob thiab Thoj Keeb txhob muaj Thoj Keeb yav niag hlau tooj dub ntawd mas ntshe Thoj Keeb txawm cia li yuav tuag li ntawd los kuj muaj thiab. Tab sis mas vim yog Thoj Keeb muaj yav tooj dub ntawd thiab Thoj Keeb ho yog ib tug neeg txawj tes taw txawj txuj ci khawv koob ntau yam heev li. Yog li ntawd thiaj li ua tsis tau li cas rau Thoj Keeb, Thoj Keeb thiaj li sawv tsees los ncho ncho ib ce tsis tau ua li cas li ntag. Ces thooj txhij thaum qhov ntawd xwb tiam sis pom sab phab ntsa tsev tshab plaws los mus, tus hma tiam sis dhia los mus txog ntua rau ntawm Thoj Keeb lawm. Ces ua ciav tus dab hma ntawd txawm tib plhaw tuaj mus ntsiab ntho Thoj Keeb no ua cas Thoj Keeb cia li maim dhau plaws lawm thiab. Thooj txhij thaum lub sij hawm ntawd Thoj Keeb thiaj li rho loo ntag, ces tus hma nrad thiaj li dhia mus txawb ntua nrad. Thaum lub sij hawm no tus hma thiaj li tig ceev nrooj rov qab los, txawm npaj caws qia cuab cees nrad los mus yuav npaj los tom Thoj Keeb ntag. Ces thaum lub sij hawm ntawd tus hma dhia rhees los, Thoj Keeb thiaj li rho loo Thoj Keeb rab ntaj coj los kiv ib teg dhau plaws, xa ua nws mus raug kiag tus hma ntawd lub duav tu nrho, tus hma ntawd ces cia li tus tuam ntawd xwb ntag. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus hma ntawd mam li rov qab rais los ua ib tug tswv zos tab sis mas xa ua nws duav tu tag nrho li lawm. Ces ntshav mas ntws sim rau hauv qab lawj xwb ntag thaum lub sij hawm no. Ces thaum lub sij hawm no Thoj Keeb ntsia mus rau nraum zoov ua cas tus tsov tseem nyob tib pob nraud nyooj lawg thiab xwb ntag. Ces Thoj Keeb thiaj li npaj kiag Thoj Keeb tus kheej, thau kiag Thoj Keeb ob rab ntaj coj los mus foob kiag rau saum Thoj Keeb lub qhov ncauj, txheev kiag tsuag tsuag tib zaj khawv koob. Ces thooj txhij thaum qhov ntawd xwb ces hnov kiag tib lub suab tsov nyooj lawg peb suab mas nrov tsis nrov li, ua rau nws lub tsev ntawd mas deeg diaj, npaum nkaus li lub tsev ntawd mas yeej yuav vau thiab yuav pob li ntag. Ces thaum lub sij hawm no thooj txhij thaum qhov ntawd tsis nco qab ntsia xwb, nyob rau sab nraum zoov no ntsia ces tos nco xwb, saib rau phab uas phab ncaj tsev ntawd ces tiam sis pom tshab plaws hauv tuaj, tshwm plaws tib tug txiv tsov mas kaus hniav mas ntev tsis ntev li. Ces tus tsov ntawd saib zoj ua cas tus tsov uas nyuam qhuav dhia hauv tsev hauv los tus kaus yuav mus ntev tag npaum li ntawd li, thiab tus tsov sab hauv mas tseem loj tshaj tus tsov nyob sab nraum no thiab. Tab sis mas tus tsov uas nyob nraum no yeej tsis tau ceeb thiab tsis tau ntshai kiag li, vim rau qhov hais tias tus tsov ntawd mas tsis yog nws tus kheej lawm, vim yog tus uas tswv zos nyob rau sab pem, nws ua khawv koob tshuab rau tus nplog ntawd lawm xwb es nws thiaj li tsis nco ntshai. Yog li ntawd thaum lub sij hawm no tus tsov ntawd thiab tus tsov Thoj Kab nkawd thiaj li tau tawm tsam ib nyuag tsam ntev loo. Ces ua ciav tus tsov Thoj Kab txawm cia li dhia kiag tib plhaw mus ntsiab ntho rau. Ces ua ciav tus tsov uas yog Nplog Yees Siv ntawd txawm cia li sab lawm. Ces thaum lub sij hawm no tus tsov Thoj Kab thiaj li ya ntxiag mus ntsiab ntho tau tus tsov uas tus Nplog Yees ua ntawd xwb qwb ntag. Ces tus tsov Thoj Kab thiaj li tau muab nchos ob peb teg, muab nplawm tsuag tsuag ob peb teg, muab xyob muab fiav los ntsaws sab phab ntsa tsev ntawd ntsoog tag nrho. Ces thaum lub sij hawm no ces tus tsov ntawd cia li nti nti tuam tuam xwb, cia li tuag zooj nyoos li ntawd lawm thiab ntag. Vim rau qhov tias tus tsov Thoj Kab no nws ob tug kaus hniav ntev heev li, ces thaum uas nws tom nkag mus rau hauv lwm tus lub nrog cev ces yuav muaj kuab thiab yuav mob ntsim heev li, thiab nyob li ntawm nws ob tug kaus ntawd ces yog nws ob rab ntaj ntag. Ces nws ob rab ntaj ntawd ces yog cov hlau tooj dub thiab xwb, ces nws thiaj li muaj kuab heev li. Thaum lub sij hawm no tus tswv zos Nplog ntawd saib zoj ob tsis tau, ntshe yuav tawm tsam tsis yeej Thoj Kab. Thaum lub sij hawm no ces Thoj Kab thiaj li rov qab hloov los mus ua neeg dua. Ces Thoj Kab thiaj li los hais rau tus Nplog ntawd hais tias, koj tus tswv zos ntawm ko, koj siab tsis ncaj, koj siab phem kawg nkaus. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tau muab koj cov khawv koob kom ntxuav tshem tawm kom tag nrho, tsis pub muaj ib yam nyob rau hauv koj lub cev li lawm ntag. Ces thooj txhij thaum qhov ntawd xwb Thoj Kab tsis nco qab ntsia, ua cas tiam sis pom kiag tib lub txim ya liab ploog pem tus Nplog pem tuaj lawm ntag. Ces thaum lub sij hawm uas thooj txhij thaum lub txim ntawd ya tuaj mus raug kiag rau Thoj Kab hauv siab, ces xa ua nws Thoj Kab dhia rhees ob dag deb rau tom qab thiab ntag. Tab sis mas Thoj Kab yeej tsis ua li cas li, vim rau qhov tias Thoj Kab muaj yav hlau tooj dub ntawd mas khoom heev li. Yog li ntawd tej nyuag nyuj ciab nyuj tooj xwb yeej ua tsis tau li cas rau Thoj Kab li ntag. Ces thaum lub sij hawm no ces txawm pom lub nyuag txim ntawd ya liab ploog rau puag tim qab ntug lawm. Ces ua cas tos nco xwb tiam sis hnov nrov meeb puag tid los mus. Ces thooj txhij thaum qhov ntawd xwb Thoj Kab thiaj li thau kiag tau ib txog khaub hlab liab hauv hnab tsho los. Ces Thoj Kab thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob. Ces thaum uas Thoj Kab txheev Thoj Kab zaj khawv koob ntawd tag nrho xwb ces lub txim ntawd ya los ti nkaus rau ntawm Thoj Kab lawm ntag. Ces Thoj Kab thiaj li tau muab lub txim ntawd ntes kiag tau saib zoj ua cas yog kiag ib tug nyuj ciab ntag. Ces Thoj Kab thiaj li tau muab txoj hlua ntawd khi kiag tsuag tsuag tus nyuj ciab ntawd, ces rov qab txheev kiag ib zaj khawv koob tag nrho muab kiag txoj hlua khawv koob ntawd daws kiag tag nrho. Ces Thoj Kab thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob dua muab kiag tus nyuj ciab ntawd txhib kiag rov qab tuaj mus. Ces ua ciav txawm cia li ya kiag liab ploog mus rau kiag pem tus nplog pem lawm ntag. Ces thooj txhij thaum qhov ntawd xwb ces pom tus tswv zos nyob rau sab pem dhia rhees ob dag deb rau tom qab, poob nrov poog nyob rau sab tod ntuav kiag tau ib khaw ntshav. Thaum lub sij hawm no ces ua rau tus tswv zos ntawd sab heev li lawm, sawv tsis tau los mus txheev khawv koob tua Thoj Keeb mus ntxiv li lawm ntag. Ces thaum lub sij hawm no Thoj Keeb thiaj li rov qab thau kiag tau ib txoj khaub hlab liab hauv Thoj Keeb lub hnab tsho los. Ces thaum lub sij hawm ntawd Thoj Keeb thiaj li nqa kiag txoj khaub hlab liab ntawd coj mus nplaum kiag rau tus tswv zos ntawd lub taub hau ces ua ciav pom ncho pa lug, pom cig nplaim taws liab ploog xwb, tab sis mas tus uas tswv zos ntawd mloog ces zoo nkaus txias zias saum tus nplog lub taub hau xwb ntag. Ces thaum lub sij hawm no ces yog Thoj Keeb ua khawv koob thim thiab lawb tus nplog no cov khawv koob kom tag, tsis txhob pub muaj ib yam khawv koob nyob rau tus nplog no lub cev li lawm. Vim rau qhov tias yog tseem cia muaj ntxiv thiab no ces ntshai tsam tom ntej no tseem yuav tshwm sim teeb meem loj tshaj qhov no ntxiv thiab los kuj tsis paub. Thaum lub sij hawm no ces Thoj Keeb thiaj li tau hem tus nplog ntawd mus ntxiv hais tias, kuv yuav muab koj tua pov tseg tam sim no, vim rau qhov koj yog ib tug tswv zos uas coj tsis ncaj, siab tsis ncees. Yog li ntawd kuv yuav tsis tseg koj nyob rau lub ntiaj teb no li. Ces thaum lub sij hawm no ces tus nplog ntawd thiaj li tau quaj thov lo lus ntag, thov lauj, thov koj tsis txhob tua kuv, thov koj ho tseg kuv txoj sia thiab, es txij hnub no lawm tod kuv mam li los ua neeg zoo. Cia kuv mam li los ua ib tug coj kom zoo rau peb lub zos no, thiab mam li nrhiav noj ncaj ncees lawm xwb, yuav tsis mus huab noj huab haus li qub lawm. Yog li ntawd Thoj Keeb thiaj li tau hais rau tus nplog no mus ntxiv hais tias, kuv twb muab koj tej khawv koob thim tag lawm, tej zaum tom ntej no koj yeej ua tsis tau dab tsi li lawm thiab. Thiab ib qho ntxiv koj tsis txhob mus kawm cov khawv koob no ntxiv lawm. Yog hais tias koj rov qab mus kawm ntxiv ces nws ua mob rau koj lub cev, ces thaum lub sij hawm ntawd kuv yuav tsis lees paub vim rau qhov tias kuv twb qhia tag rau koj ua ntej lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tsis tua koj, kuv yuav tseg koj nyob, txhawm rau qhov koj los ntxuav koj lub txim txhaum, koj txoj kev phem, koj txoj kev qias kom tag mus, tsis txhob muaj nyob rau lub ntiaj teb no ntxiv li. Ces thaum lub sij hawm no ces twb pom kev tsis tsawv lawm thiab. Ces ua ciav cov nplog uas nag hmo qaug qaug cawv mam li tsim zom zaws los. Ces ua cas lawv tig ntsia saib ntawm lawv ib sab ua cas ntshav li ntshav xwb ho cov neeg mas duav tu pawg lug ntawd xwb ntag. Ces nag hmo ces lawv yeej haus cawv ntau dhau heev lawm ua rau cov nplog ntawd ces yeej tsis hnov li ntag. Ces tag kis no lawv mam sawv los ces lawv saib ces ntawm tej ntawd ces ntshav li ntshav xwb. Ces lawv thiaj li tawm zom zaws tuaj rau nraum zoov no ua cas phom Thoj Keeb thiab tus tswv zos nkawd tseem tab tom sib tham li ntawd. Ces thaum lub sij hawm no ces kuj tau ua rau cov nplog ntawd ceeb thiab ntshai Thoj Keeb kawg nkaus li. Ces lawv los kuj tsis kam ua li cas rau Thoj Keeb thiab. Ces qhov uas lawv ua ib pluag noj no, ces mus caw Thoj Keeb tuaj txhawm rau qhov uas lawv yuav muab Thoj Keeb tua pov tseg xwb ntag. Tab sis mas lawv tsis paub hais tias Thoj Keeb yog ib tug neeg uas muaj txuj ci tes taw khawv koob zoo heev li. Lawv thiaj li ua tsis tau li cas rau Thoj Keeb xwb. Yog li ntawd thaum lub sij hawm no Thoj Keeb thiaj li rov qab npaj Thoj Keeb tus kheej. Ces kaj ntug lawm thiab twb pom kev lawm ces Thoj Keeb thiaj li tau rov qab tig loo rov qab los mus tsev lawm. Tom qab thaum lub sij hawm uas Thoj Keeb los tom lub zos Nplog tod los, ces hnub ntawd Thoj Keeb los txog tsev los kuj tseem ntxov tsawv thiab, vim rau qhov tias nws sawv ntxov tod los xwb. Yog li ntawd thaum nws los txog tsev ces tav caij thaj tsam li ntawm 11 moo tej ntawd thiab ntag. Ces thaum lub sij hawm uas Thoj Keeb los txog ntua rau hauv tsev ces tab tom pom Thoj Keeb tus poj niam tab tom ua su noj ntag. Ces Thoj Keeb tus poj niam thiaj li hu kiag Thoj Keeb hais tias, Ob, koj txiv, ua cas koj yuav mus ntev tag npaum li ko, yuav rau kuv txhawj koj ua luaj li. Ces Thoj Keeb thiaj li tau hais rau Thoj Keeb tus poj niam hais tias, Tsis muaj dab tsi thiab, twb yog hais tias nag hmo mus tod mus haus dej haus cawv ntau zog lawm xwb, es qaug qaug cawv thiaj li tsis tau los, thiaj li pw tod ib hmo lawm. Es yog hais tias yog tseem muaj lwm niaj los sis yog lwm zaus no, yog hais tias kuv mus li ntawd lawm no ces koj tsis txhob txhawj kuv, kuv yeej saib xyuas tus kheej zoo kawg lawm, yeej tsis muaj dab tsi ua tau li cas rau kuv li. Yog li ntawd kav tsij npaj su tsuag tsuag wb yuav noj su. Ces hnub ntawd nkawd thiaj li tau noj su tag nrho. Ces Thoj Keeb thiaj li txawm tau nqa ib lub tog tuaj zaum rau nraum zoov no lam cuag ua si. Ces ua ciav txawm pom ib tug thaub laus Hmoob laus tsis tsawv lawm, plaub hau dawb paug, hwj txwv mas ntev li ntev xwb. Ces tus txiv neej yawg laus Hmoob ntawd nws thiaj li cab ib co tshis mas coj ib co tswb mas nrov nkib nkaub nkib nkaub tuaj li ntag. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces txawm tuaj txog ntua rau ntawm Thoj Keeb, ces thiaj li hais rau Thoj Keeb hais tias, Ob, tus kwv, nej puas yuav tshis os? Kuv coj cov tshis no tuaj yos muag rau nej. Es yog hais tias tseem tsis tau muaj no los yuav ob peb tug cia thiaj laib siv mas. Ces Thoj Keeb thiaj li tau teb rov qab mus rau nws hais tias, Ob, ntshe kav liam lauj, ntshe tsis yuav. Tej niag tshis ko los yeej muaj muab chaw siv kawg kiag li thiab, tab sis mas ho tseem tsis tau muaj nyiaj li thiab ces cia rau lwm zaus tso lauj. Es koj ho coj mus ncig muag nram tej seb puas muaj neeg pab koj yuav. Ces Thoj Keeb txawm hais li no rau tus txiv hlob ntawd. Ces thaum lub sij hawm no tus txiv hlob ntawd thiaj li tau rov qab cab kiag nws pab tshis mus rau nram qab zog lawm. Ces thaum lub sij hawm uas tus txiv hlob ntawd coj los txog rau nram uas Thoj Keeb tus tij laug Ntxoov Hlis nrad nkawd lub tsev, ces ua ciav nkawd txawm yuav tau ib khub me es cia es thiaj li tau siv thiab no los mas. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces tab tom Kuab mus laij yos ua si los ces Kuab txawm cia li los pom. Ces Kuab thiaj li tau hais rau Kuab niam thiab Kuab txiv hais tias, Ob, kuv nyiam ob tug me es no heev, yog hais tias lwm hnub yug tau ib tug me nyuam mas muab rau kuv yuav na, muab ua kuv npe kiag es muab rau kuv, es cia kuv mam li tu nws kom loj hlob los mus. Txawm hais li no rau Ntxoov Hli nkawd ces Ntxoov Hli nkawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd es yug cia lwm hnub es seb puas yug tau me nyuam tso. Yog ho yug tau no los mam li muab rau koj. Ces thaum lub sij hawm no ces Kuab thiab Kuab niam Kuab txiv lawv txawm tau cog lus hais tseg li ntawd. Ces lawv thiaj li txawm yuav yug ob niam txiv me es no los ntev lawm tau ib lub xyoo txwj nkaus. Ces los mus rau xyoo thib ob lawm ntag, ces ua ciav tus maum me es txawm muaj ib plab me nyuam mas loj tag kev li. Mas tus maum me es ntawd lub plab mas nruab nruab zoo nkaus li twb yuav yug lawm. Ces ua ciav lawv pub pub zaub tej rau noj ces tsis ntev xwb ntag lauj, ces tus maum me es ntawd thiaj li yug tau ob tug me nyuam. Ces tus maum me es ntawd ob tug me nyuam ces muaj ib tug ces liab liab tab sis mas qab plab dawb tsis tsawv, ces tus ntawd mas twb tsis tshua zoo nkauj heev. Ho muaj ib tug mas dub nciab ces plaub mas ci hob xwb zoo nkauj tshaj plaws li tus ntawd. Ces thaum lub sij hawm uas Kuab los pom ob tug me nyuam me es ntawd ces Kuab txawm nyiam tus dub dub ntag. Ces Kuab thiaj li tau mus hais rau Kuab niam thiab Kuab txiv nkawd hais tias Kuab nyiam tus dub dub, yog li ntawd ces muab tus dub dub rau Kuab. Yog li ntawd Kuab thiaj li tau kom nkawd muab tus dub dub rau Kuab es cia Kuab mam li tu nws no. Ces Kuab thiaj li txawm tau nyiam tus me es ntawd heev los tus me es ntawd ces Kuab nkawd ces yeej sib ncawg li sib ncawg xwb. Ces Kuab yeej niaj hnub coj tus me es no coj mus noj zaub rau txhua txhia qhov chaw. Ces thaum no lub sij hawm caij nyoog los tau dhau los mus ceev kawg nkaus li thiab. Ces ua ciav Kuab txawm tu tu thiab Kuab txawm saib saib Kuab tus me es ntawd loj zuj zus tuaj lawm. Ces Kuab twb saib saib los txog ntua rau xyoo thib peb los yog tau peb xyoos kiag lawm ntag. Ces nyob nyob muaj ib hnub Kuab txawm coj Kuab tus me es ntawd rov qab mus noj zaub rau ib lub tiaj nrag. Ces ua cas thaum lub sij hawm ntawd Kuab mam li saib Kuab tus tshis no ua cas Kuab tus tshis cia li xim plaub cia li txawv me ntsis lawm thiab. Lub cev mas tib lub dub nciab ci npuaj hauv lub qab caj pas ces ua cas txawm zoo nkaus cia li daj tsis tsawv ntag. Ces cia li txaij ib kab daj li ntawd hauv qab caj pas ho tus tshis kiag ces yeej tib tug dub nciab ci npuaj xwb yeej zoo nkauj kawg kiag li tus tshis ntawd. Yog li ntawd Kuab thiaj li txawm tau saib saib Kuab tus tshis ntawd noj zaub ib nyuag chim hnub twb qaij nroos dai ncuv puag tim npoo roob lawm xwb. Ces Kuab saib los Kuab tus tshis kuj noj zaub tsau lawm thiab ces Kuab thiaj li tau coj rov qab los tsev. Ces thaum lub sij hawm uas Kuab coj Kuab tus tshis ntawd los tshwm plaws rau puag tim ntug zos, ces Kuab txawm cab Kuab tus tshis ntawd ces Kuab tus tshis txawm lawv qab ho Kuab txawm ua ntej. Ces thaum lub sij hawm ntawd Thoj Keeb thiaj li tau tawm tuaj nraum zoov no. Ces Thoj Keeb thiaj li tau ntsia pom Kuab tab tom cab Kuab tus tshis ntawd los txog rau tim ntug zos tid. Ces ua cas Thoj Keeb saib saib mus no ua cas ho txawm tsis yog Kuab tus tshis lawm. Ces ua cas ho txawm yog tib yam niag dub nciab, yam niag ntawd mas tsis paub tias xyov yog dab tsi li. Deb deb thiab ces Kuab yeej ntsia tsis tseeb li tab sis mas yam niag ntawd mas yeej loj kawg nkaus li. Tib yam niag dub nciab ci npuaj xwb. Thiab thaum uas nws nrog Kuab ib ntxaig tid ces yeej loj thiab siab tshaj Kuab lawm. Ces thaum lub sij hawm no ces Thoj Keeb mam li nco txog Kuab ob zaj npau suav uas Kuab tuaj tham qhia Thoj Keeb ua ntej thaum peb xyoos ntawd ntag. Ces Thoj Keeb thiaj li xav tias ntshe tam sim no mas ntshe txog sij hawm lawm ntag lauj. Thaum lub sij hawm ntawd ces Thoj Keeb thiaj li ntsia Kuab cab cab Kuab tus tshis ntawd los ze zog ze zog rau ntawm Thoj Keeb lawm. Ces ua cas thaum los tshwm plaws rau ntawm Thoj Keeb ntawd ua cas txawm cia li yog Kuab cab Kuab tus tshis mus noj zaub los xwb. Ces Thoj Keeb thiaj li tau hais rau Kuab hais tias, Koj mus saib tshis noj zaub los los? No ces Kuab thiaj li txawm teb Thoj Keeb hais tias, Aws, yog kawg txiv ntxawm, kuv mus saib uas tshis noj zaub los kawg. Ces Kuab thiaj li tau nug Thoj Keeb hais tias, Yog li txiv ntxawm koj mus dab tsi? No ces Thoj Keeb thiaj li teb Kuab hais tias, Au, kuv lam tuaj sawv luam yaj ua si ntawm tej no xwb, ces ib pliag no xwb ces kuv twb yuav rov qab mus tsev lawm. Yog li ntawd ces Kuab thiaj li txawm hais rau Thoj Keeb hais tias, Yog li ntawd txiv ntxawm, kuv ua ntej lawm, ib pliag koj mam li lawv qab los. Ces Kuab txawm mus dhau plaws rau sab pem lawm. Ces thaum lub sij hawm no ces Thoj Keeb mam li rov qab nco dheev txog ces Thoj Keeb mam li hais rau Kuab hais tias, Tos tso me tub, tos txiv ntxawm hais dab tsi rau koj tso. Koj cab koj tus tshis koj coj mus khi rau pem tsev, koj tuaj pem kuv tsev, kuv muaj lus yuav nrog koj tham. Es yog hais tias yog koj tuaj pem no ces koj txhob cab koj tus tshis koj tuaj. Ces Kuab txawm tias, Aws, ua li ntawd mas txiv ntxawm, yog li ntawd ces kuv ua ntej lawm, koj mam lawv qab los. Ces Kuab thiaj li tau los lawm. Ces thaum lub sij hawm no ces Kuab thiaj li tau coj Kuab tus tshis ntawd los txog ntua rau ntawm tsev. Ces Kuab thiaj li tau coj mus khi kiag rau tom nkuaj. Ces Kuab txawm nkag plho los rau hauv tsev, Kuab los hais rau Kuab niam hais tias, Ob niam, txiv ntxawm tias kom kuv mus ntsib txiv ntxawm no es ntshe kuv yuav tau mus lawm. Ces neb kav tsij ua hmo es kuv mus pem txiv ntxawm pem ib pliag kuv mam li los. Ces Kuab niam thiaj li txawm hais rau Kuab hais tias, Ua li los mas koj kav tsij mus pem seb txiv ntxawm hais dab tsi rau koj. Yog li ntawd thaum lub sij hawm no ces Kuab thiaj li txawm taug kev mus rau pem Thoj Keeb lawv lub tsev lawm. Ces thaum lub sij hawm uas Kuab mus txog ntua rau pem Thoj Keeb nkawd lub tsev ces Kuab thiaj li tau nkag plho mus rau hauv tsev. Ces ua ciav Thoj Keeb twb los zaum hauv ua ntej tos Kuab lawm. Ces Thoj Keeb thiaj li tau hu Kuab hais tias, Me tub, koj twb tuaj lawm, muab tog tom ko los zaum no, txiv ntxawm muaj lus yuav nrog koj tham. Ces Kuab thiaj li txawm muab kiag lub tog coj los zaum ze tsis tsawv rau ntawm Thoj Keeb. Ces Kuab thiaj li nug Thoj Keeb hais tias, Ob txiv ntxawm, koj hais tias koj muaj lus yuav nrog kuv tham no es koj muaj dab tsi yuav nrog kuv tham? Ces Thoj Keeb thiaj li tau hais li no rau Kuab, Ob me tub na, koj puas tseem nco txog koj ob zag npau suav uas peb xyoo dhau los no koj tau tuaj tham rau kuv ntawd lawm? Mas lub sij hawm no los yog xyoo no mas txog lub sij hawm uas koj tuaj tham piav qhia rau kuv lawm ntag lauj. Ces thaum lub sij hawm no ces Kuab thiaj li mam nco dheev txog, Ob, ua cas kuv cia li tsis nco qab txog zaj npau suav no li lawm? Es nws ho puas yuav muaj dab tsi txaus ntshai thiab txiv ntxawm? Yog li ntawd Thoj Keeb thiaj li tau nug Kuab mus ntxiv hais tias, Me tub, yog li ntawm koj tus kheej ne, koj puas hnov tau tias txawv li cas li? Puas muaj tej yam dab tsi txawv thiab koj puas tau mus ua tej yam dab tsi es koj hnov hais tias txawv li mas? Ces Kuab kuj hais tias, Ob, kuv niaj hnub mus zov tshis xwb, kuv yeej tsis tau ua dab tsi li. Ces zoo nkaus li kuj tsis muaj dab tsi txawv li thiab. Ces thaum lub sij hawm uas Kuab hais li no tag nrho rau Thoj Keeb, ces Thoj Keeb thiaj li tau hais rov qab rau Kuab hais tias, Ob, koj tus yeeb ncuab ntawd mas twb los nyob ze ze koj lawm. Nws yog ib tug uas koj hlub tshaj plaws li. Koj niaj hnub mus saib niaj hnub mus zov nws ntag. Ces thaum lub sij hawm no ua rau Kuab tsis nkag siab thiab tsis to taub li. Ces Kuab thiaj li nug Thoj Keeb hais tias, Txiv ntxawm, es koj hais li ko es nws yog dab tsi tiag? Ces thaum lub sij hawm no Thoj Keeb mam li qhia rau Kuab hais tias, Koj tus yeeb ncuab ntawd mas tam sim no yog kiag koj tus tshis uas koj niaj hnub mus saib ntawd ntag. Mas txij ntua kiag puag thaum uas koj tus tshis ntawd yug los nws yeej los nrog koj nyob loj hlob li no li. Tab sis mas nws tsuas tos lub caij lub nyoog kom zoo caij zoo nyoog xwb thiab kom txog lub sij hawm uas nws teem cia. Yog li ntawd tam sim no ces txog lawm ntag lauj. Nyob rau lub hli no xiab 15 ntawd ces yog tias koj tsis ua li cas rau nws li ces hnub xiab 15 ntawd ces nws yuav los pauj kua zaub ntsuab nrog koj lawm. Nws thiaj li pheej tseem tos txog hnub xiab 15 ntawd. Ces hmo no koj rov qab mus tsev ces koj mus ua tib zoo saib koj tus tshis ntawd na seb puas muaj tej yam dab tsi uas nws txawv li. Ces thaum lub sij hawm no Kuab thiaj li tau tig rov qab los mus tsev. Ces hmo ntawd Kuab kuj pw ib hmos tag kis kaj ntug plaws, Kuab mam li sawv ntxov tsees mus saib Kuab tus tshis no, ua cas Kuab tus tshis tseem nyob rau nram nkuaj li qub. Ces thaum lub sij hawm no Kuab mam li ua tib zoo mus saib Kuab tus tshis no ua cas hauv lub qab caj pas mas daj rhuv xwb, ci npuaj xwb. Ho nyob li ntawm tus tshis lub cev mas yeej yog tib lub xim plaub dub nciab ci hob xwb ntag. Thiab Kuab mam li los saib zoo zoo rau pem tus tshis lub taub hau, ua cas tus tshis ntawd lub taub hau yeej tsis tuaj kub li, ho yog ib lub taub hau hlws tsis tsawv ntse ntse ntag. Ces thaum lub sij hawm no Kuab mam li ras dheev txog hais tias, Ob, yog hais tias yog cov tshis uas dog dig tom teb mas nws twb loj laus li no lawm mas nws yuav tsum tuaj kub lawm, vim rau qhov tias nws twb yog ib tug laug tshis thiab. Ces thaum lub sij hawm no ces Kuab mam li tig xav mam li tig ntshai. Ces Kuab thiaj li txawm rov qab taug kev mus rau pem Thoj Keeb, ces mus qhia txhua yam rau Thoj Keeb hais tias Kuab tus tshis mas nws txawv li cas lawm. Ces Kuab thiaj li tau nug Thoj Keeb hais tias, Txiv ntxawm, puas yuav muaj ib lub tswv yim twg los mus daws tau qhov teeb meem no ua ntej thaum yuav txog xiab 15? Ces Thoj Keeb thiaj li hais rau Kuab hais tias, Muaj kawg me tub, txhob txhawj, txiv ntxawm mam li pab koj kom kawg txiv ntxawm lub tswv yim. Mas tag kis na koj coj koj tus tshis ntawd coj mus laj noj zaub ib qho kom deb tag kev. Ces thaum uas koj coj nws mus khi laj tag nrho ces koj yuav tsum hais rau nws hais tias, koj nqis nqhis dej koj tsis qab ntim dej lawm, es koj los tsev koj los haus dej tso, ib me chim hnub qaij koj mam li tuaj mus xauj nws thiab mam li mus cab nws los tsev no. Ces thaum lub sij hawm koj hais tag nrho li ntawd rau nws ces koj yuav tsum los tsev. koj yuav tsum los npaj cuab ib co ntaj npuj rau nram nws lub nkuaj. Hmo ntawd mas koj yeej qhia koj niam koj txiv tsis pub leej twg mus kov nrad li. Ces koj yuav tsum mus cuab kom tau cov ntaj npuj ntawd ua ntej thaum uas yuav tsaus ntuj es koj yuav rov qab mus cab nws los cia. Tab sis mas thaum uas koj yuav mus cuab cov ntaj npuj ntawd mas koj tsis txhob pub nws paub li. Thiab thaum lub sij hawm koj cuab tau cov ntaj npuj ntawd ces koj muab ib txoj hlua coj mus khi dai qhov uas koj yuav ua nws poob txhais los mus raug. Ces koj muab txoj hlua ntawd coj los khi dai li ntawd ces koj muab cab los coj mus khi rau puag pem tsev no. Ces thaum uas koj mus cab tus tshis los rau hauv ces koj yeej tsis pub neeg kov li lawm na txoj hlua ntawd. Ces thaum lub sij hawm koj mus cab tau tus tshis coj los khi rau hauv ces nej kav tsij npaj tsuag tsuag hmo noj, es nej kav tsij pw kom tag. Ces ib me chim ib tag hmo ces koj mam li sawv los mus txiav txoj hlua ntawd xwb. Ces kom cov ntaj npuj ntawd poob los mus raug es mus chob nws kom nws tuag xwb. Thiab qhov ua li ntawd mas ua kom txhawm rau qhov kom nws tsis txhob pom koj es plaub ntug thiaj li yuav tag yuav tiav li no. Ho yog hais tias koj tseem rov qab ua nws pom koj thiab ces tej plaub ntug no yeej tsis tag li. Thiab thaum lub sij hawm uas koj txiav txoj hlua ntawd poob mus raug koj tus tshis nrad mas txawm koj yuav hnov suab dab tsi los koj tsis txhob quav ntsej li. Koj kav tsij rov qab ya ntxiag los mus pw lawm xwb, tag kis sawv ntxov pom kev lawm koj mam li mus xauj. Thiab thaum lub sij hawm koj mus xauj ntawd mas txwv tsis pub koj hais lus li cas li. Ces thaum lub sij hawm no Kuab thiaj li tias, Ua li ntawd ces kuv mam li ua li koj hais seb ho zoo li cas. Yog li ntawd thaum lub sij hawm no Kuab thiaj li tig loo rov qab los mus tsev. Ces hnub ntawd ib hnub tag kis kaj ntug plaws, ces Kuab thiaj li txawm cab Kuab tus tshis ntawd coj mus khi laj noj zaub rau puag tom lub loos tiaj uas hnub ib Kuab coj mus ntag. Ces Kuab coj mus khi txog tod ces Kuab thiaj li ua raws nraim li uas Thoj Keeb hais rau Kuab. Ces twb los txog ntua rau thaum lub sij hawm uas Kuab rov qab mus coj tus tshis ntawd, yuav coj tus tshis ntawd coj los khi rau hauv nkuaj dua lawm. Ces thaum lub sij hawm no Kuab thiaj li tau mus coj Kuab tus tshis rov qab coj los khi rau hauv lub nkuaj hauv dua. Ces Kuab thiaj li txawm los rau pem tsev lawm. Ces hmo ntawd ces lawv yeej npaj hmo noj tsuag tsuag ces lawv yeej ua kiag li Thoj Keeb hais ntag. Ces thaum lub sij hawm no lawv mus pw tag nrho lawm. Ces twb thaj tsam lig tsawv lawm lauj, 11 moos 12 moos thaum yuav ib tag hmo no lawm. Yog li ntawd thaum lub sij hawm no Kuab mam li rov qab sawv los, Kuab mam li nqa kiag tib rab txuas nyas nyas tuaj txog rau nraum zoov no, ces muaj ib lub pob ntoo nyob nraud, Kuab txawm muab txoj hlua uas khi cawm cov ntaj npuj ntawd muab coj los khi rau ntawd ntag. Ces thaum lub sij hawm no ces Kuab cia li xa teb maum txuas rau ua nws txoj hlua ntawd tu nrho. Ces thaum lub sij hawm thooj txhij thaum txoj hlua no tu nrho xwb ces ua cas hnov kiag tib lub suab mas quaj txawv tsis txawv li, mas ua nws nti kig kig kloog kloog yeej tsis yog suab tshis li lawm thaum lub sij hawm no. Ces ua nws xa ua nws nti kig kig kloog kloog nram lub nkuaj xwb tab sis mas Kuab yeej tsis quav ntsej li. Kuab txawm cia li nkag rov qab los rau hauv tsev lawm. Ces hmo ntawd Kuab txawm cia li rov qab los pw, ces tag kis kaj ntug ces twb pom pom kev lawm, Kuab mam li sawv los mus saib tus tshis seb zoo li cas lawm no. Ces ob thaum lub sij hawm uas Kuab mus txog ntua rau nram tus tshis nrad ces ua ciav txawm tsis yog tus tshis lawm, txawm cia li yog tib tug nab raj kub sai mas dub nciab ci npuaj xwb, loj tsis loj, chev yeev kauv tib pawg nyob rau hauv lub nkuaj me es hauv. Tab sis mas zoo rau qhov uas cov ntaj npuj ntawd twb muab chob, tus nab ntawd twb tuag lawm. Ces thaum lub sij hawm no ces Kuab tseem tsis tuag ywm thiab lauj, Kuab tseem hais kiag tib lo lus hais tias, Tuag tsis tuag, koj xav tias koj yuav yeej kuv no los? Yeej tsis muaj hnub uas koj yuav yeej kuv kiag li. Ces Kuab thiaj li txawm hais li no tag nrho thiab lauj. Ces hmo ntawd xwb ntag Kuab lawv npaj hmo tsuag tsuag no tag nrho, Kuab nce loo chaw pw. Ces Kuab twb pw pw ib nyuag chim lig tsis tsawv lawm, Kuab twb tsaug zog lawm. Ces ua ciav Kuab txawm cia li rov qab npau suav pom tus kwv tij Hmoob uas hnav ib ce khaub ncaws dub nciab rov qab los mus hais rau Kuab hais tias, Koj muaj peev xwm kawg yom. Koj tseem muaj tswv yim, koj tseem muab kuv tua ua ntej thaum yuav txog rau hnub xiab 15 lawm thiab. Yog li ntawd thaum koj muab kuv tua tuag ntawd koj tsis tuag ywm, koj tseem tuaj hais lus ntsws lus saib tsis taus kuv li ko thiab mas kuv yeej tsis zoo siab rau koj li. Mas txij hnub no tod mas koj suav ntsoov na, peb lub hlis tom ntej no mas kuv yeej tseem yuav los pauj kua zaub ntsuab nrog koj thiab. Kuv yuav tsum tua kom tau koj xwb xwb mas thiaj tag. Ces thaum lub sij hawm no Kuab txawm cia li rov qab tsim dheev hauv dab ntub npau suav los, ces Kuab thiaj li ntoj ib ce hws tag nrho. Ces hmo no ces Kuab yeej tsis tsaug zog li lawm, Kuab tsis pom qab xyov yuav ua li cas li lawm ntag. Ces hmo ntawd tag kis kaj ntug plaws xwb Kuab thiaj li rov qab tuaj mus sab laj rau Thoj Keeb hais tias yuav ua li cas mus ntxiv. Ces Thoj Keeb thiaj li hais rau Kuab hais tias, Ub, kuv twb hais rau koj lawm ne, koj tsis mloog lus, koj tseem mus hais li ko thiab ces thiaj li rov qab txhaum nws dua lauj. Yog li ntawd mas tsis pom qab pab lawm. Tam sim no ces kawg thiab puas yog koj nqa xyab nqa ntawv rov qab mus puag tim lub qab zeb uas koj tau mus pab tus luj es tus luj hais li ntawd rau koj, seb txog thaum ntawd seb tus luj ntawd puas los pab tau koj lawm xwb lauj. Ho nyob li ntawm kuv ces ntshe tsis pom qab pab lawm. Ces Thoj Keeb thiaj li txawm hais li no tag nrho rau Kuab, ces Kuab thiaj li tu siab nrho rov qab los mus tsev. Ces hnub no ib hnub tsaus ntuj tag kis sawv ntxov tsees xwb ntag, Kuab thiaj li txawm nqa kiag tau ib teg xyab thiab nqa kiag tau ob ntshua ntawv ncaj qha mus rau tim lub pob zeb uas Kuab mus cuab zias es Kuab mus pom tus luj thiab tus nab nkawd sib tog tid lawm ntag. Ces thaum lub sij hawm uas Kuab mus txog ntua rau tim lub qab zeb tid ces ua cas Kuab mus ntsia, ces ib txheeb tsam ntawd ces cia li nphob tag nplooj xyoob nplooj ntoo zeeg tshaws rau hauv lawm xwb. Tej ntawd ces zoo nkaus tsis muaj tsiaj nyob li lawm. Ces Kuab thiaj li txawm tag kev cia siab zuj zus. Ces lub sij hawm ntawd ces Kuab thiaj li lam muab teg xyab thiab ob peb ntshua ntawv ntawd coj los mus hlawv es txhos caug thov ntawm lub pob zeb ntawd. Ces Kuab thiaj li tau thov txog ntawm tus luj hais tias peb lub hlis tom ntej no mas kuv yuav muaj kev sib ntaus sib tua hnyav heev li, es ntshe kuv yuav kov tsis yeej luag. Yog li ntawd thaum ub koj tau hais li ntawd rau kuv lawm, yog li ntawd txog hnub ntawd kuv mam li rov qab tuaj hu koj. Es yog hais tias koj nyob ntawm no no thov koj ho pab kuv thiab los tam sim no kuv ntsib kev kub ntxhov lawm. Ces thaum ub kuv twb tau pab koj lawm thiab ces zaum no ntshe koj yuav tsum tau pab kuv. Yog hais tias koj tsis pab kuv ces ntshe kuv yuav raug luag tua luag caij tsuj li. Ces thaum lub sij hawm uas Kuab hais li no tag nrho los tej nyuag hav zoov hav tsuag ntawd ntsiag to, cua tuaj me ntsis me ntsis xwb txias zias, ho hnov tej me kab me noog mas quaj zom zaws xwb kho siab zim. Ces ua ciav thaum lub sij hawm ntawd ces Kuab nyob ntawd ib nyuag pliag ntev loo los ua cas tsis hnov suab sab dab tsi li. Ces Kuab thiaj li txawm tag kev cia siab zuj zus lawm. Ces Kuab txawm ua ib siab rov qab npaj los mus tsev lawm xwb, es cia kom txog rau hnub ntawd seb yuav tshwm sim dab tsi lawm xwb ntag. Ces Kuab lawv thiaj li tau nyob nyob los mus tau kiag peb lub hlis txwm nkaus lawm ntag.